Lagad-lagad lang yung lalaking pato guys. Ito na lalaki oh, laki oh. Ay nako, yung mga pato natin. Ang lalaki na sisiw. Yan oh. Gutom na naman sila oh. Kain na kain na. Yung lalaki, tatay nila oh. Nanay nila. Sama-sama na sila oh. Huli na. Tatay nila oh. Yung kamuting kahoy oh. Ang lago na guys oh. Kahoy, lago. Ano? Taba na siguro nito oh. Kamuting kahoy, ginugulay ito guys oh. Ay nako. Ginugulay yan guys. Ito, kamuting kahoy. Ay nako. Gutom na sila oh. Gutom na eh.